Hadi kızım. Gip mamani. Hadi naikma kahama amak bini bokong. Kum. Gip mamani taske. Nai di anang no phonok tongo. Taske. Naitogi tongkha gip. Sokat man mata sokat. Samungni manta samung janja department ja sakiri kheke sakiri khanyang department aba hairok ta ko ka business meni department aba hai ikam mawa shabanya oil paper be khobja i kana handi oma hairok manene bo খুব কুতুকছে belai samung kahamni bisingtui mano omo hairok samung hamirok hingke manya discipline rules abo hairok ni tuise abo hairok rijago mano je success khlaimani bono mano haisi kokhai je unsuccess bo manglak je successfully khlaimani bono mano je successful khlaimanai naitong dangnang no phunuk tongo mokhai sokat manmani sung ani logi songbang bo so abo hai kabang mamang hai pung phunuk je ta norok no tini khaito nong no phunuk naisin hnaise ang mo phunuk goi tong nai tong di abo hai sokat dok sung kabang ma sini medel log bo tong ang nong nagi bo phunuk ka hamba sung nai tong di